Greetings to you, dear devotees of Our Lady of Remedies. Thank you for this invitation to reflect with you on the virtues of Mary and how Our Lady can help us to grow in holiness closer and closer to Jesus. If you want to follow Jesus, there is no one closer to Jesus than the Blessed Virgin Mary. The Blessed Virgin Mary has been attacked by non-Catholics, has been attacked by anti-Catholics, but we, Catholics, remain fervent in our love for her because our love for the Virgin Mary enhances our love for Jesus, and our love for Jesus grows richer when we look at the first disciple, and the first disciple is the Blessed Virgin Mary. 3 words to help us grow in our love for the Mother and for the Son. The first word is fiat. Let it be. The Blessed Mother told the angel, "Let it be according to your word." It is yes. It is obedience. Obedience is not the opposite of freedom. Obedience is the mark of real holiness. In fact, we become totally free when we are obedient. The Blessed Mother was totally obedient to the Father's will, and she was totally free. And in that experience of freedom, she was able to live her yes every day of her life. By the obedience of Jesus Christ, the disobedience of Adam was reversed. And there can be no spiritual life. There can be no academic life. There can be no family life without obedience. Obedience is not just the duty of the subordinate to the superior. It is not just the duty of the young to the old. It is not just the duty of the inferior to the superior. Obedience is the duty of every Christian, because obedience means listening. Obedience means listening, and listening with love. True love is obedient. There is no love unless we are willing to obey. So fiat is our first invitation. In a world that is always so concerned about rights, about privileges, about freedom, about independence, about autonomy, we are happy to surrender our freedom to the Lord. We are happy to give to the Lord our total obedience, because when we obey the Lord, we love, and when we love, we are totally free. The second word is Magnificat. Magnificat is I declare, I magnify, I glorify the Lord. The mark of a real disciple is to look at everything as grace, because the favorite word is thank you. When we were boys, our teacher in good manners and right conduct taught us a poem. Hearts like doors will open with ease, with very, very little keys. But don't forget the 2 of these are, thank you, sir, and if you please. Thank you and please. This is Magnificat for us. To be able to recognize that everything is a blessing, to be able to recognize that we do not have anything, we are not able to produce anything, and if there is anything that is totally ours, it is only sin. Everything is grace, and everything is from the Lord, and therefore, we always say, thank you, Lord, for everything. Thank you, God, for everything. Remember this, a grateful heart will be a happy heart, and a happy heart is the mark of real holiness. The third word related to the Virgin Mary in the infancy narratives is conservabat. She treasured, she conserved, she relished everything in her heart. Conservabat is an invitation for mysticism. It is an invitation for contemplation.
It is an invitation to withdraw from the noise of the world in order to be in touch with our loving God. Can we be mystics? All of us are called to be mystics. It is not just those who live in the desert. It is not just the monks. It is not just the contemplative nuns who are called for mystical life in the Lord. All of us. But then you're going to say to me, but I live in the world. I take care of children. I work. I live in the world. I ride the bus. I ride the jeep. I live in the world. I have to worry about the groceries. I have to worry about the menu for breakfast, lunch, and dinner. I have to wash clothes. I have to iron clothes. How can I be a mystic? You know, Carlo Carretto, who is one of our best teachers in prayer for the past century, said, after 30 years of living in the desert, remembering my mother who lived for 30 years taking care of us, I am humiliated because my mother is more a mystic than me living in the desert. Let us return to the lesson from St. John of the Cross. St. John of the Cross says, mysticism is this: withdrawal from the world and being in touch with the mildness, with the gentleness of the Lord. My gentleness meeting the gentleness, the mildness of the Lord. If that is your understanding of mysticism, then you, my dear mothers, are mystics, because you have withdrawn from the world, you have withdrawn from social life in order to take care of babies, in order to spend sleepless nights feeding babies, changing diapers, taking care of babies. And is there anyone in the world who is milder than a baby? So the mildness of a mother is met by the mildness of the baby. That is why I really believe that more than me, my mother is a great mystic, because she taught us withdrawal from the socialization and partying in order to be a good and caring, gentle and mild mother, teaching us mildness. Mysticism is withdrawing from the world because the world can be harsh and the world can make us selfish and ego-centered. And when we pray, mildness meets mildness, serenity meets serenity. In that withdrawal, we become mystics in our noisy world. That is conservabat, to recognize that so many things have been given to us and to recognize that we have so much to treasure in our hearts. Years ago, people gauged the possibility of success by the intelligence quotient. If you have high intelligence, you're most likely to succeed. But we have also seen that people with high intelligence can be difficult to live with. So people started to talk about EQ, which is emotional quotient, the capacity to live in community, the capacity to work in a team. Sometimes they do not have the highest of IQs, but they have a high capacity to work in community, to live in harmony. But with the increase of suicide, with the increase of depression in our society right now, there is a missing quotient that we have neglected all these years. And what is it? WQ, wonder quotient. The capacity to say wow, the capacity to be awed, the capacity to enter mystery and treasure this mystery in our hearts. The capacity to be face to face with something I cannot understand and to stop saying to see is to believe, and to be able to say to believe is to be able to see. If you have high mystery quotient, high wonder quotient, you will be able to dream dreams and make those dreams come true. My dear brothers and sisters, conservabat, to treasure all these things in our hearts and allow the Lord to stay in our hearts, because that is His favorite place all over the world.
Three words to help us by. Fiat, obedience. Magnificat, thanksgiving and happiness. Conservabat, prayer, relishing, treasuring all these things in our hearts with a deep sense of mystery, because we know that it is something more than the eyes can see. And if our faith is strong, we will be able to see that God has never stopped working among us. Hindi po natutulog ang Diyos, and God never stops working. God never stops loving, because the love of God is forever. God bless you. Yagkas namin ing nalagnan ing kapanisyan. Magumpisal ko king Diyos sa may payang tutu at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kumbina, king isip amano at dapat at miyayaliwang kakulangan. Uli nanitay paginapukukan Santa Mariang Kapilanman Birhen, karin sa Blangangel Ampong Santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko king Diyos a ginuta mo. Ginoy bus ni mo rening labi ko. O Diyos ko, umayakang sumahop ka ako. Sasalpantaya ko king Diyos igpang may payan tutu, nilalang kimbanwat yato, at kang Yeso Kristo ang anak ng bugtong a ginuta mo, pengagliking upanan, banala Espiritu, mibait kan Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mi kutkut, tinipaya karing mete, king katlong aldo sinubliyang mebye, pepay tasya banwa makaluklok wananin Diyosig pang mayupayan tutu, ibat ka rin magbalik yan namang keti, bang mukum karing mabyempo karing mga mate, sasalpantaya ko king banala Espiritu, kin Santa Iglesia Katolika, kin pamsamak di Santos, kin pangapatawa daring kasalanan, kin pangasublirang meding mete, at kin biye alangangga. Amen. Igpamit ti kabano, mi sambanyay lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lubmo kaya ti sulip, antibanwa. Kaya kami. Kaya mo kaya pa isaul kintokso. Nunay kabus mo kami, kisablang marok. Amen. Bapu Maria, mit no kaking grasya, yung ginon Diyos sa tsukeka, nuwan ka karisablang babay, nuwan niya panamanin, bunganing atyan mong Yesus. Sa tamariyang indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapu Maria, mit no kaking grasya, yung ginon Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamanin, bunganing atyan mong Yesus. Santa Maria, ang indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapu Maria, mit no kaking grasya, yung ginon Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamanin, bunganing atyan mong Yesus. Santa Maria, ang indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan ni. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. Ante mo sa jara ligaya, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alanang gaya nasa. Ding misteryos ning sala, ing mumunang misteryo ning sala, ing pangabinyag ng Yesus, king hilog ning Jordan. Igpamit ikabano mi sambanyay lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo,
ni pamintuan ng lubmo ket isuli pantibanwa. Ingka kanan mi kingaldoldo, ibiyem mo kaya kami kingaldongeni. Ampo ni patawad mo kaya kami, ding salami kaya ka. Antin pa mamatawad mi kareng ni kasala kaya kami. Mo kaya pa isawul kintokso, nunay kabos mo kami kisablang maroka, amen. Kanita dinatang ni Jesus king ilog ning Ordan, meni Batanya, Galilea. Bapo Maria, mitno kaking grasyeng ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karisab lambabay, nuan niya panamanin bunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Dinatang niya pabinyag kang wan. Bapo Maria, mitno kaking grasyeng ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karisab lambabay, nuan niya panamanin bunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Tatanggian niya sanang wan. Bapo Maria, mitno kaking grasyeng ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karisab lambabay, nuan niya panamanin bunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Uli nga na, ako ing sukat pabinyag kaya ka, o ngeni, ika po ing lalapit ka na ako. Bapo Maria, mitno kaking grasyeng ginong Diyos at tsukya ka, nuan ka karisab lambabay, nuan niya panamanin bunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Nga nang meki batesus kang wan, paborean mong makanyan ing malyari. Bapo Maria, mitno kaking grasyeng ginong Diyos at tsukya ka, nuan ka karisab lambabay, nuan niya panamanin bunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Uling itiya ing kailangan malyari at sukat tang daptan, bang matupad ing kaburyanin Diyos. Bapo Maria, mitno kaking grasyeng ginong Diyos at tsukya ka, nuan ka karisab lambabay, nuan niya panamanin bunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Panamdama ng wan kaniti, menusig iya kang Jesus. Bapo Maria, mitno kaking grasyeng ginong Diyos at tsukya ka, nuan ka karisab lambabay, nuan niya panamanin bunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Kabinyag ng Jesus, agad ng sinaka in danom, at may buklat siya in banwa. Bapo Maria, mitno kaking grasyeng ginong Diyos at tsukya ka, nuan ka karisab lambabay, nuan niya panamanin bunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Ikit ne ing espiritu nin Diyos, at kukuldas yang balamo meto nga pati-pati, at tinukluya kayo. Bapo Maria, mitno kaking grasyeng ginong Diyos at tsukya ka, nuan ka karisab lambabay, nuan niya panamanin bunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Migsalita yang iba't banwa ing meto nga siwala nga na, itiya ing anak kong pakamalan, at tutukong katulan. Bapo Maria, mitno kaking grasyeng ginong Diyos at tsukya ka, nuan ka karisab lambabay, nuan niya panamanin bunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Ligaya king igpampo, king anak ang po king Espiritu Santo. Timoy sa dyara ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alanangga, yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kaya king apining impyerno, at idala mo sa pubanwari sa blang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kaya kang pakalulo. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami, malugod mi nga pong San Jose, panalangin mo kami, maligayang Birhen de los Remedios, ipanalangin mo kami, patulunan ming Santa Monica. ibiyay po kaya kaming kapayapan. Tuluna kaning metulelangan, ikaing bulaklak sa riking legwan, anyapin mo, metu ketawan, dururuking kekang kabanalan. O Induning Diyos, malunos ka sa karening alipan mo, patawad ke po, ke
kaming indu, direning pakalulu. Bapu Hindu, diren Santa, Bapu Maria, mo king grasya, king Ginong Diyos at tsukeka, karing sablang babainwan ka. Dapat lakwas, yapang nuwan, ing bunga naning kekang atyan. Panalangin mi himyong mal, kang Jesus arining sikluban. Santa Maria, indunaning Diyos, panalangin mo kay King Jesus. At layon mo kay ngilawot, karing sablang tuksong dururuk. Ati keking malyong harapan, manayakeng pakalululwan. Ating oras ning kamatayan, mantabe ka sana indong mal. Para kem pamitipon mingeni bilang may binyag a pamilya, ipaniga po mikeka o indum ming Birhen Maria, kambe na ning anak mong i Kristo, na antabayanan mo impami pamilyami, na lalong tigik ing lugod na nimbalang metong, lalo na kayang anak ming makalawot. Ela paburen at deng at impanamdaman, itugtog mo naman indanum kayang katawan mi, bang lumablab ing kasalpantayanan, at milako ing sakit a panamdaman mi, ipanalangin mi kaya ka o Ginoo. Ing kaduang misteryo ning sala, ing kasal king Kana, igpamiti ka ba no, mi sambanya lagyo mo datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lubmo kaya tisuli pantibanwa. Kakadan mi king Aldo, di mo kaya kami king Aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Antim pa mamatawad mi kareng mi kasala kaya kami. Mo kaya paisawul kin tukso, nunay kabus mo kami kisablang marok amen. Mika kasalan king Kana, Galileo, at yu ing ima ng Jesus, may kumbiraya naman Jesus, at ding alagad na, Bapu Maria, mitno kaking grasya ang ginong Diyos at yukia ka, nuan ka rin sa blambabay, nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mong Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni amen. May gisa ning alak, inyay Mariang ima ng Jesus, sinabi na kaya, kaya gisa na ng alak, Bapu Maria, mitno kaking grasya ang ginong Diyos at yukia ka, nuan ka rin sa blambabay, nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mong Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni amen. Nga nang may kibat Jesus, babaye, paboren mo ing oras ko, padinatang. Bapu Maria, mitno kaking grasya ang ginong Diyos at yukia ka, nuan ka rin sa blambabay, nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mong Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni amen. Nga nang sinabing imana karing ipos, daptan nyo ing nanumang sabyanak kaya kayo, Bapu Maria, mitno kaking grasya ang ginong Diyos at yukia ka, nuan ka rin sa blambabay, nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mong Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni amen. Karin natin ana tapayan, sinabi ng Jesus karing ipos, katmuan nyo lang danum din tapayan, at katmuan dalang ang gaking labi. Bapu Maria, mitno kaking grasya ang ginong Diyos at yukia ka, nuan ka rin sa blambabay, nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mong Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni amen. Kay ba't nanita nga ng Jesus karela, ngeni sumalok kayo, at idalayo king manibala kaniting kasalan. Bapu Maria, mitno kaking grasya ang ginong Diyos at yukia ka, nuan ka rin sa blambabay, nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mong Jesus.
Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. At tikman na ing danom ameging alak. Bapo Maria, mitno kaking grasya ing ginong Diyos at ka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamanin bunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Hinaus nening manibala ing lalaking kinasal at sinabi na keya, akaugalyan iya pagmumuna ing manyaman ayalak. At nung dakal na, la ayinam ding bisita, kanita pamuyapag ing alak amay na. Bapo Maria, mitno kaking grasya ing ginong Diyos at ka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamanin bunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Iti milyari karing Kana, Galilea. Itiya ing mumunang milagro, adepat ng Jesus. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginong Diyos at ka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamanin bunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Karina pepakit ing kay payana, at iti megindala na ning pamaniwala rakeyo, ring alagad na. Bapo Maria, mitno kaking grasya ing ginong Diyos at ka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamanin bunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpampo, king anak ampo, king Espiritu Santo. Ante mo sa jara ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man manggamang king alanang gaya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, at dala mo sa pubanwari sa blang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kaya kang pakalulo. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. malugod mi nga pong San Jose, Panalangin mo maligayang Birhen de los Remedios, kami. Panalangin mo kami. patulunan ming Santa Monica. Di po kaya kaming kapayapan. Solo na kaning netulelangan, ikaing bulaklak sa riking legwan, anyatin mo neto ketawan, dororop king kekang kabanalan. O Induning Diyos, malunos ka sa karening halipan mo, patawad ke po ke kaming Hindu, direning pakalulu. Bapu Hindu, diren Santa, Bapu Maria, mi mo king grasya, ingginong Diyos at ka, karing sablang babainwan ka. Dapot lakwas, yapang nuwan, ing bunganing keka ngatyan. Panalangin mo indong mal kang Jesus sarining sikluban. Santa Maria, Indunaning Diyos, panalangin mo kay kang Jesus, at layon mo keng ilawot, karing sablang tuksong dururo, at ikeking malyong harapan, manayakeng pakalululuan, ating oras ning kamatayan, mantabe kasana hindong mal. Para karing milalako kasalpantayanat at manaligwat, karin taong may na at manyira kaparang tao, lalo na keng Santa Iglesia, ibalabal me ing kaya kang Espiritu, bang mipasik na kami.
Katlong misteryos ng sala, impangapahayag ng kayaryanan ng Diyos. Igpamit ka ba no, misamba niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ng lub mo, kaya tisuli pantibano. Ing kakanan mi, kingaldo-aldo, di mo kaya kami, kingaldo ngeni. Amponi patawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka. Anting pa mamatawad mi, kareng mi kasala kaya kami. E mo kaya pa isawul kintukso. Nunay kabus mo kami, kisablang maro kamen. Mapalad la ring pakakalulo king espiritu, uling karelaya ing kayaryanan ng banwa, Bapo Maria, mitno kaking grasya ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan kakari sa blambabay, nuwan niya panamaning bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria ng Indo ng Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Mapalad la ring malungkot, uling paligaya na la ng Diyos. Bapo Maria, mitno kaking grasya ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan kakari sa blambabay, nuwan niya panamaning bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria ng Indo ng Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Mapalad la ring mapagkumbaba, ulin tanggapan da impengako ng Diyos. Bapo Maria, mitno kaking grasya ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan kakari sa blambabay, nuwan niya panamaning bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria ng Indo ng Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Mapalad la rin daranop at kakao king kabanala ng Diyos, uling pakabsya na lo. Bapo Maria, mitno kaking grasya ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan kakari sa blambabay, nuwan niya panamaning bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria ng Indo ng Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Mapalad la ring mapaglunos, uling lunusan na la ng Diyos. Bapo Maria, mitno kaking grasya ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan kakari sa blambabay, nuwan niya panamaning bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria ng Indo ng Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Mapalad la ring malinis sa puso, uling akit de in Diyos. Bapo Maria, mitno kaking grasya ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan kakari sa blambabay, nuwan niya panamaning bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria ng Indo ng Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Mapalad la ring gagawang paralan, para kim pamikakasundo da rin tao, uling mayawos lang anak na ng Diyos. Bapo Maria, mitno kaking grasya ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan kakari sa blambabay, nuwan niya panamaning bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria ng Indo ng Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Mapalad la rin daralang kaligaligan, uli na ning pamanupad da, king kaburyana ng Diyos. Uling karelaya, ing kayaryanan ng banwa. Bapo Maria, mitno kaking grasya ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan kakari sa blambabay, nuwan niya panamaning bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria ng Indo ng Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Mapalad kayo neng insultuan da kayo ren tao at liligaligan, at magsalita lang miyayaluang kapanyiran, laban kaya kayo, king uli ko. Bapo Maria, mitno kaking grasya ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan kakari sa blambabay, nuwan niya panamaning bunga ng atyan mong Yesus. Talang kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Tumula kayo at magsaya, uling mika, maragul kayo nga blas karimbanwa. Bapo Maria, mitno kaking grasya ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan kakari sa blambabay, nuwan niya panamaning bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria ng Indo ng Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpampo, king anak ang po, king Espiritu Santo. Timoy sa jara ligay, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king galanangga yanasa. O Yesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kek nga pining impyerno, at idala mo sa banwari sa blang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulo. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami, malugod mi nga pong San Jose, panalangin mo kami, maligayang Birhen de los Remedios, panalangin mo kami, patulunan mi nga pong Santa Monica. diyan po kaya kaming kapayapan. O kang Maria, gagalit ket malsinta uling yaing kekeng indu malugot kekeng tutu king dali
pamamori, King Reynang matas dili. Ausan miyang Birhen Indo, malugod kekeng tutu. Para ka rin pamuntok na ning kayakang bansa at komunidad, pati rin kempisamban ka rin obispo at pastul ay naus mo, manano na sana maging tapat la, keng kaugnayan ng pamanyuyo at maging halimbawa la. Kapata misteryos ning sala in pamanaliwana as kay Jesus, igpamiti ka ba no misambay nilagyo mo datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lumo kaya tisuli pantibanwa. Ang kakanan mi, King Aldoldo, di mo kaya kami, King Aldongeni. Ang poni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pa mamatawad mi ka rin mi kasala kaya kami. Kaya mo kaya pa isaul kintukso, nunay kabos mo kami kisablang maro kamen. Tiki na lang minukya Jesus di Pedro, Juan at Santiago bundukan, bang manalangin. Bapu Maria, mitno kaking grasya ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karisablang babay, nuwan niya panamanin, bunga nga tiyan mong Jesus. Santa Maria ang dunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Kabang manalangin niyo, minaliwaya tsura ing lupa na, at meging makasilo kim puti, ing imala na. Bapu Maria, mitno kaking grasya ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karisablang babay, nuwan niya panamanin, bunga nga tiyan mong Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Kabudabud at inaduang tao, mekakit kasabi no, ilo detiri Moises at Elias, Bapu Maria, mitno kaking grasya ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karisablang babay, nuwan niya panamanin, bunga nga tiyan mong Jesus. Santa Maria ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Makapiblas laking emo nanong kaligayan at kasabi re Jesus, pisasabihan daw in tungkol king malapit ng pamanupad, king para sana nin Diyos, king kapamilatana nin pangamatena karing Jerusalem. Bapu Maria, mitno kaking grasya ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karisablang babay, nuwan niya panamanin bunga nga tiyan mong Jesus. Santa Maria ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Matutudyang manyaman ni Pedro at ding kayabe na, oneng mi pagising la at ikit da, ing kaligayan ng Jesus, ang ponding adwang lalaking makatalakad, kayabe na. Bapu Maria, mitno kaking grasya ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamanin bunga nga tiyan mong Jesus. Santa Maria ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Inyang lalakwan da ni Jesus, di nga dua katao, nga ng Pedro kang Jesus. Maestro, mayap ingketi tano, gawa tamong atlong kubo, metong para keka, metong para kang Moises, at metong para kang Elias. Bapu Maria, mitno kaking grasya ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karisablang babay, nuwan niya panamanin bunga nga tiyan mong Jesus. Santa Maria ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Kabang magsalitaya po, lintoya ing metong abiga at tikpanala, mitakutan la ring alagad, inyang mitulid jakarela ing biga. Bapu Maria, mitno kaking grasya ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karisablang babay, nuwan niya panamanin bunga nga tiyan mong Jesus. Santa Maria ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Nga naning siwalang iba't kimbiga, itiya ing anak ko, ing kanakong pinili, pakiramdaman niya. Bapu Maria, mitno kaking grasya ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karisablang babay, nuwan niya panamanin bunga nga tiyan mong Jesus. Santa Maria ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Inyang tinok ng neng bigsalita, insiwala, ikit deya, namong dili Jesus, Bapu Maria, mitno kaking grasya ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karisablang babay, nuwan niya panamanin bunga nga tiyan mong Jesus. Santa Maria ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Nilihim da ring alagad itimbage milyari, at alalang belitanan kim panahon na ito, tungkol king ikit da,
Bapo Maria, mitno kaking grasya, ang ginong Diyos at ka, nuwan ka karisablang babay, nuwan niya panamanin buwan ng atyan mong Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Ligaya king igpampo, king anak ang po, king Espiritu Santo. Antimoy sa dyara ligaya, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man manggamang king alanang gayanasa. O Yesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kaya king apining impyerno, at idala mo sa banwari sa blang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kaya kang pakalulo. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. malugod ming apong San Jose, Panalangin mo kami. maligayang Birhen de los Remedios, Panalangin mo kami. patulunan ming apong Santa Monica. Diyan po kaya kaming kapayapan. Bireni Makulada, King pakamal mo, sagipan mo sana, kaladwang mi kasala, O Jesus, malunos ka, Birhen Maria, pagkalam mo in gloria banwa. Para king harapan ming pagsubok, lalo na ngayon pandemic, intakot mi at kapigaganakan, mi babalot siya impangataw mi, mananunas sanang aplusan mo o Birhen Maria at Cristo del Perdon, at tuluan nyo impangataw mi. Kalimang misteryo ning sala, impangatatag ning banalay Eucharistia, igpamiti ka ba no, mi samba niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lub mo, kaya tisulip antibanwa. Ingkakanan mi, king Aldoldo, ibiya mo kaya kami, king Aldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka. Antin pa mamatawad mi kareng mi kasala kaya kami. Kaya mo kaya pa isawul kintokso. Nunay kabus mo kami, kisablang marok. Amen. Kanitang benging mi pagtaksilan niya, kinuwane intinape, pe pasalamat siya kin Diyos. Pe miraso ne intinape at binyene karingalagad na. Bapo Maria, mitno kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukya ka. Nuwan ka kari sa blambabay, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Nga na, tanggapan niya iti at kanan niya, itiya in kanakong katawan, amiyain para kaya kayo. Bapo Maria, mitno kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukya ka. Nuwan ka kari sa blambabay, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako, Bapo Maria, mitno kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukya ka. Nuwan ka kari sa blambabay, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Kay ba't nanita kinwane ing kopa, pe pasalamat siya kin Diyos, at binyene karela, Bapo Maria, mitno kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukya ka, nuwan ka kari sa blambabay, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Nga nang sinabi, minom kayo kaniti, ikayungan, Bapo Maria, mitno kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukya ka, nuwan ka kari sa blambabay, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Itiya indaya ang magintanda ng kasunduan kin Diyos. Bapo Maria, mitno kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukya ka, nuwan ka kari sa blambabay, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Indaya kung bibubu, bang mipatawaran laring kasalanan din dakal at tao. Bapo Maria, mitno kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukya ka, nuwan ka kari sa blambabay, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Balang minum kayo kaniti, daptan nyo bilang kapigaganakan kanako,
Bapo Maria, mitno kaking grasya, ang Ginong Diyos at ka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamanin buwan ng atyan mong Yesus. Santa Maria ng Induring Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Sasabihan ko kaya kayo, na ako minom pa si bayo kaniting alak, hanggang ako inuman imbayong alak, kaya beyo, king kayarianan ng igpako. Bapo Maria, mitno kaking grasya, ang Ginong Diyos at ka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamanin buwan ng atyan mong Yesus. Santa Maria ng Induring Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Balang mangan kayo kaniting tinape, at minom kaniting kopo, babali tayo ing kamatayan na ng Ginoo, ang gaking datang niya. Bapo Maria, mitno kaking grasya, ang Ginong Diyos at ka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamanin buwan ng atyan mong Yesus. Santa Maria ng Induring Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Ligaya king igpampo, king anak po, king Espiritu Santo. Ang timoy sa dyara ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man manggamang, king galanang gayanasa. O Yesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno, at idala mo sa puban wari sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulo. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. malugod mi nga pong San Jose, Panalangin mo maligayang kami. Birhen de los Remedios, Panalangin patulanan mo mi kami. nga po Santa Monica, Ibiyayo po kaya kaming kapayapan. ing litanya ning Birhen Maria, Crelation, Relation. Ginoo pakaluluan mo kami, Pakaluluan. Crelation, Relation. Kristo pakaluluan mo kami, Kristo, pakaluluan mo kami. Ginoo pakaluluan mo kami, Ginoo, pakaluluan mo kami. Kristo pakiramdaman mo kami, Ginoo, pakaluluan mo kami. Diyosig pabanwa, Pakaluluan mo kami. Diyos na kami nyaklong king yato, Pakaluluan mo kami. Diyos Espiritu Santo, Pakaluluan mo kami. Santa Trinidad Ameto nga Diyos, Pakaluluan mo kami. Santa Maria, Panalangin mo kami. Santang Induning Diyos, Panalangin mo kami. Santang Birhen de Birhenes, Ipanalangin mo kami. Indu ng Kristo, Ipanalangin mo kami. Induning Santa Iglesia, Ipanalangin mo kami. Induning Divina Gracia, Panalangin mo kami. Indung alang kasalat-salat, Panalangin mo kami. Indung kalinis-linisan, Ipanalangin mo kami. Indung alang keumanan, Panalangin mo kami. Indung alang malit king matulid, Ipanalangin mo kami. Indung alang bakas kasalanan, Ipanalangin mo kami. Indung kairog-irog, Ipanalangin mo Indung kami. makapagmulala, Panalangin mo kami. Induning masampatausok, Panalangin mo kami. Induning miglalang, Panalangin mo kami. Induning mengabos, Panalangin mo kami. Birhena kapantas-pantasan, Panalangin mo kami. Birhena sukat igalang, Panalangin mo kami. Birhena sukat ibantog, Panalangin mo kami. Birhena may paya, Panalangin mo Birhena kami. pamamakalulu, Panalangin mo kami. Birhena matibel king mayap, Panalangin mo kami. salamina ning katuliran, Panalangin mo kami. luklukaning kabyasnan, Panalangin mo kami. panibatanin tulami, Panalangin mo kami. lulananing kabanalan, Panalangin mo kami. lulananing sukat irangal, Panalangin mo kami. lulananing makamalmong devotion, Panalangin mo kami. Rosang epaisip paulaga, Panalangin mo Tori kami. ng David, Panalangin mo Tori kami. ng Marpil, Panalangin mo kami. Baleginto, Panalangin mo kami. Kabaning Tipan, Panalangin mo kami. Kasbulning Banwa, Panalangin mo kami. Talaning Munag, Panalangin mo kami. Kamasmasanding Salunan, Panalangin mo kami. Pagsakdalan ding makasalanan, Panalangin mo kami. mapamatula ka ring malungkot, Panalangin mo kami. mapagampong ka ring Kristiyano, Panalangin mo kami. Reyna ding Angeles, Panalangin mo kami. Reyna ding Patriarkas, Panalangin mo kami. Reyna ding Propetas, Panalangin mo kami. Reyna ding Apostoles, Panalangin mo kami. Reyna ding Martires, Panalangin mo kami. Reyna ding Confesores, Panalangin mo kami. Reyna ding Birhenes, Panalangin mo Reyna kami. din Sablang Santos, Panalangin mo Reynang kami. emengas naking kasalanan naman, no? Panalangin mo kami. Reynang miyuliban wakaladwat katawan, Panalangin mo kami. Reyna ning Santissimo Rosario, Panalangin mo kami. Reyna ning pamilya, Panalangin Reyna mo ning kami. karatunan, Panalangin mo Reyna kami. ning metong ketawan, Panalangin mo kami. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato, Ginoo patawaran mo kami. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato, Ginoo pakiramdaman mo kami. Kordero ng Diyos sa milalakoking kasalanan ng yato, Ginoo, Ginoo pakaluluan mo pakaluluan mo kami. kami.
Bapuray na indong mapamakalulu, biya mo pong yumo, mga panaligan mi bapuray na ikangausan mi, ikang pepalakuan anak ng ebo, ikang pangis na wan ming malalam, daralong kay mga tatangis keniking karinani luwa, nga mo nawari, patulanan mi, baligdan mo kami, karing matamong mapamakalulu, ampong nung mapupos na yung pangalako, mi kenti sulip, ipakit me kaya kami yesus sa buwang masampat ng atyan mo, o malugod, o mapakalulu, o Santa Mariang Birhen na mayumo. Ipanalangin mo kami, o Santa nung doon. Bami nga itulira na bang nanimpe nga ako ng Yesu Kristong ginuta mo. Panalangin kingin doning kapaldanan. O Indong Maria, panekang sa slag karing daralanan mi, antimong metong awagan ng kaligtasan, ampong kapanayan. Ipanibala mila ring sarili mi keko, o kabulasan ding masakit. King Cruz, may kirake ko, king kasakitan ng Yesus, at pepanatilyan mong matatag, king kasal pantayanan mo. Ika, Birhen de los Remedios, balo mo impamangailangan mi, at apipihu mi, ingibye mo iti, bangkanito, antimo ka ring king kanan ng Galilea. Magkapilit kami kintula at magpiesta kay batniting panauning kapagsubukan. Saupan mo kami o hindunin tula. Ing manusig king kaburyaning igpa at gawan mi ing amanwa ng Yesus kaya kami. Aminako king sarili na karing kasalanan mi at memusang karing lungkot mi. Bang adala na kami king kapamilatan ng krus kintula nimpaman yung bibye. Amen. Amen. Panalangin king Santo Cristo del Perdon y Caridad. O Jesus, mi pako king krus, pauli ning lugod mo king tao, at bunga ning pamanupad mo, king kaburyaning igpa mo, at dininansi ka na ning banal Espiritu, aduan mi keka ipakiramdaman mo impanalangin, din taong manigapo, at manyawad kapaldanan keka, at babansagandang Santo Cristo del Perdon y Caridad, aduan miti king lagyo mo, king kapamilataning banal Espiritu. Amen. Panalangin kang San Jose. Kaya ka onwan a San Jose, lalapit kami king kasaupan ning kabanal-banalan na esposa mo, manalig kaming mamaus king kalingapan mo, king kapamilatanit nitang lugod, amibuklod kaya ka, king kalinis-linisan na birhen induning Diyos, at king kapamilataning lugod mo, antimong igpa, apenyese mo, king ninyong Yesus, mapakumbabaming pangamwa mo, apakamalan ni sana, ing manang akamta ng Yesu Kristo, king kapamilatanin dayana, at kambening upaya at sikanan mo, ing saupan mo kami, karing pamangailangan mi, o mapagbantediling ilingap ng banalaya pamilya, ipanluwalo mo rin may piling kapatad ng Yesu Kristo, o malugod diling igpa, itabi mo kaya kami insablang pamanawan ng kamalian at makasirang panasag, o mayupayang diling talayingat mi, maging maganakakakya kami, at iba't banwa, saupan mo kami, kimpamig pagkalmi, king upaya ng karalumduman, antimo kanitang misan, alinigtas me ininyong Yesus, iba't king makamatye peligro, ngeni naman, lingapan me ing banala kapulungan ng Diyos, iba't karing amuyot ning kasalang, at iba't karing sablang kaligaligan, kambilan niya naman imbalang metong kaya kami, king kapamilataning mandatilang kalingapan mo, bangkanita, patatagan, ning halimbawa mo. Ganakan mo o kalinis-linisan na esposo ng Maria, kapilanman, Birhen, malugod at talangingap ko kang San Jose, ing kapilanman e pameramdam, ingatin linapit king kayampunan mo, o kaya menyawad king kasaupan mo, ay mo sana tinggap, kang asnawan, manalig, ulinanito, king kayapan mo, lalapit kami keko, at magpakumbabang manigapu keko, e mula pisawili ring aklismi, king pamangailangan mi, o igpa ng talayingat, ning talapagligtas, nune malugod mo lang tanggapan. Amen.
Panalangin para karimpari. O lubos mayupaya at talanganggang Diyos, baligdan me lupa ing anak mo, at pauli ning lugod kayo, ingalanganggang mata sa saserdote, malunos ka karingke kampari, ganakan mo, o malunusan na Diyos, ingilaman taulat may natmatbud, gisingan mo karela, ing grasyaning karelang bukasyon, papanatilyan mong malapit kaya ka, magkang ing kasalang, magwagiya laban karela. Bangketa kapilan man, ela makagawa na anumang karapat dapat, kindakilarang bukasyon. O Jesus, ipanalangin ko kaya alang-alang ka rin tapat, ang masigasig mong pari, para ka rin pari mong melili, at merimla debosyon, para ka rin pari mong magobraketi, at karingaliwang bansa, karing makarayong larangan, pang misyon, para ka rin pari mong matutukso, para ka rin kaya kang malungkot, at may pabuste na pari, para ka rin pari mong atsyuking bingit ning kamatayan, para ka rin kaladwaring pari, dapot baboning sabla, babiya kong papuri, karing maldili ka na ako, imparing may minyag ka na ako, imparing may ngabos ka na ako, karing kakong kasalanan, dimparing inantabayanan ko, karing karelang misa, at minya ka na ako, kingkekang katawan at daya, kimbanal at pamakinabang, imparing mituro, at menaral ka na ako, dinganggang pari, aking makanano mamparalan, pikautangan kong lub. O Jesus, pamanatilian mo ang malapit king puso mo, at panwanan mong labis-labis king panahon, at kingalanganga. Amen. Ing Regina Coel, mani, tumula ka reyna ning banwa, Aleluya, aleluya. pauli na meging karapat-dapat kang may bait, anting gingkas na, Aleluya, aleluya. ipanalangin mo kaya king Diyos. Aleluya, Magsaya ka at tumula, O Birhen Maria, aleluya. manalangin tamo. O Diyos, king uli ning pangasubli ng may mebiyaning ginuming Yesu Ning Kristo ang anak mo, Pigkalob pigkalob mo pong pepatulan, ing mabilog ayato, ayato, apakirasan mi naman sanang nabangnan, ing ligaya ning biyelang kapupusan, king kapamilatan ning Birheng Mariang Hinduna, king uli namin, Yesu Kristong ginumi, yanasa. Ligaya king igpampo, king anakampo, king Espiritu Santo, Antimorin sa jarang ligay, ba't king kamumulan, nginit kapilan man, manggamang king alananga. Yanasa. ligaya king igpampo, king anakampo, king Espiritu Santo, Sa ligay, ba't king kamumulan, nginit kapilan man, manggamang king alananga. Yanasa. ligaya king igpampo, king anakampo, king Espiritu Santo, Antimorin sa jarang ligay, ba't king kamumulan, nginit kapilan man, manggamang king alananga. Yanasa. kilagyo ning igpampo, ning anakampo ning Diyos, Espiritu Santo. Amen. Amen. Maya pabingit. Maya pa bengi po, kaya katamungan. Apo Maria, mit mo kayong grasya, ing ginuwa ti ka. Nuan ka aring sablang babay, nuan niya panamahan ing buwan ing atyan mo, Jesus. Saan kami tutungo? Kaming makasalanan. Saan kami susulong? Dahas laging kapisan. Ikaw, Jesus, ang susundan. Ikaw po ang hantungan. Sino kaya Duman yung ating mahal na Birhen ay
pakiramdam namin ay parang naging payapa ang kalooban. Kung merong pressure na nararamdaman, nare-relieve, nababawasan at nakakasiya. Kasi ang pagdaan ng mahal na Pilipino. Remedios, para ka na ako, neto na talagang Indo. Indo nga malingap na alapitan at ayaw na warang karamiwawang bagay-bagay at yakang pamangailangan. Actually, yung Rosario pong puling susi, bangka nita masalang may pagatiking relasyon ko nga pong ginampan mo rin po kayo. Ang Kevin niya napakakuling nakalasasabing mo. Balang manakit, alana. Datang laring kamagana ko, kaluguran ko, iilakikyak lang. Dakal po, salamat kay kayo, Diyos ko. Dakal po, salamat kay Binya yung pagkakataon ka ako. Because of the visit, siguro po nga ganit tambay ko. Hanggang po siguro ngayon aliko mi ka sense of direction. So bala mo po talagang iyang may direction ka na ako, King Diego. I owe a lot from this crusade, from Virgen de los Remedios po. Sabi ko siguro kay one word, describe kay itang bala mo, umipas no ako. Happy niyang lalo ang kumurin ka akong inmates. Wala mo kahit ko itang kapayapan. Wala mo at hindi na tang masanting kainan ng Holy Spirit na nilukob kaya kami. At ang akit ko mo rin na dining kaya katamong kapatada Katoliko kaya ni kay Kilob naning provincial jail. Wala mo pamitan mo rin itang pamagbisita na ng kaya katamong Mahal na Birhen. Po yung nilimbunde po ken. Nakapag-isip ko po na karito pong pagkakamali ko po. Ito pong pagkakamali na dapat ako gawa. Kalupa na po nito ring pengaring po na dati pong kakalingwan. Kaya lalo ko po. Siguro yung dala niya pangapalbukin niya. Kaya ito pong mga di. Nanungagawa ko mayo. Ay, ako dyan po kalwat ang palaon. Balibot po ay lema kong golkan. Nung kaya pumiras kayo niya, ang boy po yung ako dyan. Masaya kayo po. Kasi po yung blessing po kaya kami barang po. Tangos sini po yung blessing kaya kami. Kanay namin po dadalasa na barang po may kami pong tao. Kasi po, ita po maraya kayo pong linong simbahan. Mananampalataya kayo po kang apong biyerher. Yung kaya katamong Ginoo. At ang barang po may kami pong tao. Barang ko po amang kaya kami po mulere. Kaloob mong talino, atas mo'y pagyamanin, sa pakikihamok, lagi nating gamitin, karahas ay pipilitin, kamali ay tutuwirin. Isang Iglesia Katolika, Iban sa Makbing Santo, hindi pangapatawad, daring kasalanan, hindi pangasagurang Inete, at Indie, Arananga. Amen. May samot saya, ang lungkot. Yung ka na ako pinandaman, masaya ako kasi siyempre yan yung paratang lagit ang main gate na ning kay. Hindi na diba ako pakiramdam niya, isang kanyaman na pakiramdam yung dalawa na katamo ng kakatang Malapatrona. Tabi ng Santo Cristo del Puerto ng Popay San Jose. Pinandaman king malapit siya nga pong Ginoo. Marami nga pong Ginoo yung may misita mismo kaya ng parokya. Pero malungkot kasi
Balo ko dapat, dati marakal na tao, datang sasalubong. Pero pagkalungkutan kong ding marakal kareng kapatid, parishioners kay ni King Balen, Mexico, pwedeng makapunta o din ang sitwasyon tamo. Siyempre, mumuna nirita rin spiritual activities na umpisa niya palagi kitang misa, itang abak, 6:30. Pero bahit ating rosaryo, kaya ba tatin ng gewang programa din yung kana akong SOCOM, keng formation, itang mga 3 ating Divine Mercy. Kaya ba't pupusan niya itamong gapanapon na itang rosaryo ang po pa yung orasyon. Ita puro live stream. Itamong open door, itamong misa. Kaya ba't nanita, o limping mimingat tamong ang kaniting COVID, nyama kanya ning kaya ba't naning misa, mag-close door kami at puro na lang live stream ding activities. Pero yan naman ang isipan ko ita, yung pabakalan niya yung dapat yung birhen, king lamak. At balo ko ngayon niliwang klaseng contribution yung bagda rin parokya para yata karatang scholars. Pero kami ngayon, kaya nga ba nga yung dalo balen, karamihan naman bubuklating programa mi para kareng kalulu. Lalons mi yung Paris Social Action Center. At umpisan niya mo ketang pamamia food coupons, karetang pilinan ming poorest of the poor. Oling marakala rin kalulo, naman na sopan nga. Mili kami mong mapilan. At then, sustainable program. Muna yung parokya, kaya ba't man tong kaming mag-adapt a pamilya, karetang kalulong pamilya. At mga diko, King South ng Malabirhen, San Jose, sana nating mag-volunteer ka rin makuwalta kini para mag-adapt lang netong nga kalulong pamilya. Kasi itang milyari kitang milabas ang community pantry, higit king masanting pero kini kasi balo mi naman ditang kalulo So mas mimisip kami, irekta mo na lakarat ang kalulo yung kasaw. Kesa kitang papagpilan la pa, pata mag-cause na pangkalat na ng COVID. So iting kaya kami namang sasabi kay ning pamandalo ng Birhen, ating parokya. Sana nilaloko pa rin yung ekspresyon ng kakatang kasal pantayanan. Agyang alanitan dati, pero pwede namang manaliwa yung ekspresyon tamo king lugut ta king hapong Ginoo, debosyon tamo king Birhen. At tinipin through ngayon marakal through live streaming. At bala mo yung Birhen ngayon nga tsuyakin tuturuan na nakatamong manatili tamo kareng baleta mo. Paingatan nakatamo. Bala mo tuturuan na nakatamo manatili tamo king bale. Pero kareng pi bale-baleta mo, dalawan nakatamo. Ini po yung kaya kayong talasuyo, yung kura paroko, ng parokya ng Santa Monica, kiniking Balen, Mexico, Pampanga, among Arnolfo Magdaleno Fajardo Serrano. Dakal pong salamat kaya kayo.